Yabuze. Hayibo isangapha ntombazana. Yabuze. Ingapha emva. Ana ntombi. Ntombazana. Right intombi right wena. Right, uzawusathanda uzipucapuca inwele. Hayi sisi kaloku lady is always a lady mntasekhaya. You sithando sama ndidine no. Uyawabuya kwesisikolo ntombi. Hayi You. mantombazana khawukuzama unibopha apha kunini ndizibopha sisona. Ufakele ngubani? Hayi kaloku ndisuka apha. Epointi. Ntombazana nemali. Ufakele ngubani? Ucikizwa shem hayi uchiphu ke shem intombazana. Ayini umaciki. And nimthambile into eyi-1 akatsali. Sorry. See you. Lethuna. Ayini. Ayikho tight. Mntasekhaya. Ihleli kahle. Okay. Hayi man. Thini hayi andisemhle mntasekhaya. Hayi man Hey, uright. do right no. Ngaphandle kokudinwa sithandwa sami. Kaloku. Ngiyayazi Hayi kaloku kaloku isajija imiqa nemingqusho ntombazana. Sithetha ngomqano omngqusho andidikwe Hayi nono. kodwa ntombazana wena awunanyani. Kwakumnini ndi-odile kuwe. Mame Noba yiloo ntombi nto. ayindimdenzeni sithandwa sami. Uyamazi uMiss Luqenge? uMiss Luqenge nguluphithizela phambi kwethu sisasikwazi ukwenza ndiyabazi ke ezajezi asikwazi abephithizele kezo jezi zewuli uthe wathi ke namhlanje yolubizile ligama you are exhausting me. You're exhausting me. Yaqomba afuna nosifake into enze. Uyabona ntombazana mna bezawuthi sitsho ngibona hayi ndine-anxiety. Uyakwazi. For loo nto kaloku akazive nakho mshe phakathi kwenantsika. Ndiqombe mna mhlawumbi ubone ijezi le bendinxibe kusasa le katata. Uleka kanantsika yakagudi yaqombe noba xa kuthetha nge-exhaust ke udibanisa nalaa jezi. Nento zidibene nemoto Namhlanje ke besine-function wena ntombazana ndini. Esikolweni. Hey ndijije inoba imbiza ezi10 umqabe ephekwa ndim nono. Ntombazana 10 yembiza endimelela ntombazana ndithi ufundisa nini? Ufuna ntoni etyeni? Maze lapho uLuqenge. Mna ntombazana mna sisi bendizamxelela apha espacini kuba ntombazana ebhodini wena nasezincwadini ndiyime ezimbiza bendizayivala noyibhala mna sisi lo mbiza leyo. But ke sithando sami ndikuzamele sithandwa sami. Uyayazi. Hayi wena. Ina. Ndikuzamele wena loo nto ndikwazi kuyo sithandwa sami. Wawuthe mos manje ukuphathela masi. Hayi ntombazana uzamile. Bhotile sisi. Hayi wena. Bhotile yonke lona. Ntombazana. Ngona nophatha sithandwa sami. Ngona nophatha no. Ayini nobuzwe nina niphila kamandi kodwa nihleli phila kamanje thini nobuza ayicwelanga mosilethu lithi. Hayi mani into yenzekileyo kaloku ndithe sendizayifaka yonke ebhakeni. Wafika uLuqenge kaloku wathi macela utake the bags. Awunandiphathele into engaphelelanga nobuzwe kodwa uyayazi andihlali ndedwa endlini. Ndiyithini le nto ndiyisele ngathi lirheni. Hayi sisi ubongasoze uyisele wethi bhotile yonke yamasi. Ibhotile ayiphelanga. Hayi nje basenantoni? Hayi ndisayithatha uyithatha wena. Hayi isapha kaloku. Nditshoyo kaloku awuzondiphathela into ezihafu. Hayi isapha sithandwa sami. Hayi yeke. Hayi isapha no. Hayi uyakhetha wena. Kaloku mntasekhaya awuzuthi ipintshathi. Azuthetha ngepilishati sisi. Hayi kodwa ntombazana. Uyayazi mna ndandinjani kuwe? Ndingakuphatheli ndiphangele rest ntombazana. Ndiyayiziva izo-Pick n Pay. Sintontoni ntombazana. Ndiyayazi sithandwa sami. Mamela sisi ayindimndenzeni mani nguLuqenge. Uyabona ngoku uLuqenge uzawuphuma. Nandiva. Andiyazi masingamenzela ntoni noma kusemqeni mani. Nimkhuphe. Jonga asimbethe bedizi. Hayi ntombazana. Athi xa simnika ukutya kuhleke athi kuyamnyonyozela. Uyaphaka akaphathi lunch tana. Nono uphathela amanzi andazi ngamaqondo uba ezintoni uthi uyaslima ndithi uslimela ntoni uyabazi ikhokhamba ndasekhaya bafaka ezandla bafaka ikhokhamba ikhokhamba hayi ke nono kodwa ke pakuthiwa mandikhe ndizame umuntu wesibini for upheka andiyazi but bathethe nge-cleaning service hayi wena ayidayifunisisivi laa nto ndiyangena ntombazana hayi lula wena into ezawuyenza phansi akuxela ezaa nto mna ndani-interviewle ngazo mna ungene phana uzawuthathwa ntombazana uzawuthathwa khumshisi not kakhulu sensitsho kaloku mna ndidazi ntoni ntombazana hayi jonga phana uza kunikeza izam kaloku izinto nani-interviewle ngazo uzawuthi xa u-interviewla phana ukho mntu ozohlala netafuleni interviewleni athi talk you ne uzixele uba nobuzwe live Westphal and I pass to when it comes to clean yandiva kuthiwa how can you clean uthi I clean all things then ke ngoku uyangena sakubhalela ilula
ntombazana uyabona ke ngoku uzaba kanti undincedile kwazi kaloku uyakhumshwa phaya Yakhumshwa nono. ndayiva Uluqenge osikhumshisa sisi. Ndiqomba yu hayi le ntombazana hayi ndize entloko. Yabona what about her and then hayi ndiyabacula sisi ngoku endlini yam. Kukhona ngokufuneka uhlelele loo nje yi something yabona sendincedela ngomntanam ufunde ematriki sisi ngoku. Yho hayi yandikhumshisa ngomnye lowo. kodwa ntombazana kuzawuba nzima kuzawufuneka ndikhumshile Yho hayi sisi. Ubungasopheka mphokoqo nentombi sindivubise phambi koba ndihambe. kulona ungaphelelanga amasi Hayi ntombazana. Kuba ndiphamaswe neba watye ngawakho. Hayi uyageza rha. Zibe mna ndibaphathele ntoni kwam mna. into ufuna undixelela uba usafuna Hayi uyageza usapha amasamdo. hayi ntombazana Okanye upheka umphokoqo sutye sobabini. yima uzawutyiwa ngomso lo mphokoqo ngamasi omntana lana Hayi sisi. Sisi khange uplane ngamasi omntana apha. Ndimosa lo mphokoqo kuwe. Hayi ungazungigezele. Sapa amasamdo. Yhu. ubusiyaphi nawo ntombazana Ndiza kunika amasi uba sitye nje ngesihlobo. Tyhini. hayi uhleli. awuziphethe kakubi Awuphakame uhleli. ungaphinde uze nako Ah, no. Chi. Uzawuphangela, mbona uzandiphathela ntoni? oh hayi